Hello viewers and welcome to another edition of the program Talk to the Camera with me, Aisatu Smai Sise. Tide di kamɛra de na di western part of Freetown fɔ kam no bɔt wetin de go ɔn na di difrɛn kɔmyuniti dɛn. As wi go kam tɔk to pipul dɛn we kɔmɔt na difrɛn kɔmyuniti dɛn, lɛ dɛn tɛl wi aw dɛn kɔmyuniti luk lɛk sins Sɔnde to naw. As wi ɔl no se Sɔnde wi bin gɛt ɔnfɔtunet insidɛnt we bin apin na di kɔntri. So wi go want fɔ no wetin pipul dɛn tink bɔt di difrɛn kɔmyuniti ɛn ɔlso di kafyu, wetin di sitizin tink bɔt di kafyu. As wi de lɔmbli, wi go stat fɔ tɔk to pipul dɛn naw. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Mi nem Ishmael. Oke, so us pat yu de? A de Wilkinson Road. Oke, so viewers go want fɔ no aw Wilkinson Road luk lɛk rayt naw, sins Sɔnde to naw. I nɔ dat kɔnviniɛnt as i yuzuali yus fɔ bi, bikɔs sins we dis kafyu dɔn kam, yu no, pipul dɛn nɔ gɛt da kayn kɔnfidɛns bikɔs yu gɛt fɔ rɔsh fɔ go wok ɛn yu lɛf yu famili, yu gɛt fɔ rɔsh fɔ ritɔn, ɛn yu no, i nɔ yus fɔ bi lɛk nɔmal, lɛk aw i bin de trade. Yu de go, yu de op, yu de gɛt kolat usay yu de. Yu nɔ de dat mɔ panik. Bɔt sins we dis kafyu dɔn kam, pipul dɛn nɔ gɛt da kayn kɔnfidɛns egen. So Wilkinson Road nɔ gɛt da apinɛs ɛnimɔ. Oke, so, ɔn Sɔnde, yusɛf bin yɛri di gɔnshɔt, yu bin yɛri di fayarin? Yɛ, bikɔs, lɛk, slip bin tek mi 2 to 3, a gɛt di sawnd, bɔt, lɛk, a bigin rid ɔp se, a se mebi na banga. Bɔt a bigin se tɛm tu fa, banga go tek ples at list lɛk dis Disɛmba naw. If yu yɛri dɛn sawnd dɛn, yu go tink na banga. Bɔt, lɛk, at di sem tɛm, mi uman bin sɛn wi lanledi fɔ go na makit. Bɔt na in a se, "Beb, nɔto Anti Efe de nɔk di domɔt?" Na in se na sawnd. Na in a se mebi na banga. Na in a opin, a wach bot rayt ɛn lɛft, a nɔ si nɔbɔdi. Bɔt a se dis na gɔnshɔt. A se, bɔt a nɔ no if na Prɛsidɛnt Lɔj dɛn sawnd de kɔmɔt. So, lɛk, na in a se, oke, wɛl, lɛ wi kam ledɔm. Te 5 to 6, wi neba dɛn bigin kɔmɔt, kɔmɔt. Dɛn bigin se dis sawnd, i bin dɔn te frɔm dis 12. Na in a se, Grace, lɛ wi nɔ kɔmɔt o, lɛ wi jɔs de insay. So, lɛk, i nɔ tu te, anɔda sawnd bigin kam. So ɔlman rɔn go insay rum. So yu bin fred? Yu bin gɛt ɛni panik? Yɛ, yɛ, yɛ. A bin fia bikɔs a jɔs riflɛkt mi mɛmori bak ali di 90s, 91. Yu no, we wi perɛnt dɛn de tɛl yu di istri ɔf di wa. So a nɔ bin dat mɔ ful api. Oke. So, bɔt aw yu si Lumley rayt naw? Bikɔs as yu de Lumley, yu de du yu biznɛs na Lumley. Aw yu si di muvmɛnt ɔf pipul na Lumley ɛn di prɛzɛns ɔf sikyɔriti? No apinɛs, no apinɛs. Yu no, ɛn moreova we yu de si, trade pipul dɛn de kam kɔmɔt Waterloo, dɛn de kam, di Lumley ful. Ivin lɛk rayt naw, we wi de na tebul, sɔm de aw yu de kam, na so yu de go. Biznɛs nɔ de flɔrish lɛk nɔmal. Bikɔs sɔm man we de kɔmɔt fa, we de kam du biznɛs ya, dɛn de tek am se lɛk West End, wi de gɛt mɔ sɛl. Bɔt naw, if yu lɛf fɔ kam West End, yu de tink at di tɛm fɔ ritɔn, trafik de, yu no, wi kin let na lɛk we wi kin dɔn wok, wi kin de te dɛn 8, 9. Yu no, sɔm man de kam we kin dɔn let fɔ wok, i se, wɛl, lɛ a pas ɛn lɛ a go ɛn mek mi fon. Bɔt sins dis kafyu dɔn kam, yu no, wok nɔ de, yu no. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, wi onli de plid to di stekolda dɛn we de rispɔnsibul, mek dɛn tray fɔ sik fɔ wi di sitizin, fɔ wi apinɛs. Na dat wi de beg. So, yɛ. Thank you very much. Yɛ, tɛnki, ma. Yɛ, na mi Philip Timabe. Oke, so usay yu ste? A ste na Lumley ya bay Kaningo. Oke, so, viewers go want fɔ no aw Kaningo luk lɛk rayt naw, sins Sɔnde to naw. Aw Kaningo luk lɛk? Wɛl, wi tank Gɔd fɔ naw bikɔs di ples i kam ɛn i kul. Ɛvribɔdi de du in nɔmal biznɛs. Bɔt ɔn Sɔnde, aw Kaningo bin luk lɛk da Sɔnde mɔnin? Nɔ, i bin rili, rili difikɔlt fɔ pipul dɛn, ivin in tams ɔf muvmɛnt, ɛn ɛvribɔdi bin dɔn de skɛd fɔ go awt. I nɔ bin izi, bɔt wi tank Gɔd fɔ di sikyɔriti dɛn we dɛn dɔn put sityueshɔn ɔnda kɔntrol. Lɛk usay misɛf sɛf de, ɔn Sɔnde, a nɔ bin ebul go no say as a result of dis tin ya we bin apin. Bɔt wi tank Gɔd naw we ɛvritin dɔn de nɔmal na wi yon kɔmyuniti usay wi de, we na Kaningo. So we yu lɛf Kaningo fɔ kam Lumley, yu si ɛni chɛkpɔynt? ɔn yu we fɔ kam? Wɛl, fɔ dis mɔnin we a lɛf fɔ kam, a nɔ si chɛkpɔynt, bɔt na nɛt dɛn kin gɛt chɛkpɔynt na Black Tank. So, bɔt una kin si ɛni sikyɔriti prɛzɛns durin di de tɛm, lɛk we sikyɔriti dɛn kin go na wi difrɛn kɔmyuniti dɛn fɔ? Yɛ, durin di de, a nɔ kin sidɔm na os, ɛn a nɔ shɔ se if dɛn kin pas na dɛn say dɛn de. Bɔt na nɛt, sikyɔriti kin de arawnd. So we yu kam Lumley, wetin yu ɔbzav de go ɔn rayt naw na Lumley? Wɛl, rayt naw, a de se ɔlman de go abawt in nɔmal biznɛs, as a de si dis mɔnin, ɛn shɔp dɛn dɔn opin. Ivin do sɔm man nɔ opin yet, bɔt majɔriti dɔn opin dis mɔnin, ɛn pipul dɛn de go abawt dɛn nɔmal biznɛs dɛn. Naw, wetin yu tink abawt di kafyu? Di kafyu. Wɛl, fɔ di kafyu, mi, a de si am se i nɛsisari fɔ lɛ i de fɔ naw bikɔs wan tin, we di kafyu de, sityueshɔn go de ɔnda kɔntrol mɔ dan ɛvribɔdi jɔs de go abawt in biznɛs na nɛt lɛk dat. Bɔt fɔ naw, di kafyu, fɔ mi, a lɛk am fɔ lɛ i de fɔ sɔm tɛm, fɔ lɛ dɛn put tin ɔnda kɔntrol bifo ɛva dɛn se lɛ di kafyu, lɛ dɛn lift ɔp di ban. Oke, so wetin na di mɛsej we yu go ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, wetin a want fɔ se to di jɛnɛral pɔblik, lɛ ɛvribɔdi, lɛ yu no wetin de du ɛn lɛ yu bi a sikyɔriti fɔ lɛ ɛp di sikyɔriti dɛn fɔ du dɛn wok prɔpa, bikɔs dɛnsɛf, dɛn nɔ go ebul du di wok if wi nɔ ɛp dɛn, wi na di sivilian dɛn, na wi kɔmyuniti dɛn. Whosoever yu si we yu nɔ satisfay wit am, instɛd ɔf yu mek ɛni ɔda tin, kɔl ɔn di sikyɔriti so dat dɛn go kam to yu ed. So na dat a want fɔ tɛl di jɛnɛral pɔblik. Thank you very much. Yeah, you're welcome. Mi nem Salima Tudin. Usay yu kɔmɔt? Wilkins Road. Us pat na Wilkins Road? Ɔpɔzit Ecobank. Oke, so aw Ecobank tan lɛk rayt naw? Aw Wilkins Road luk lɛk? Bɔt lɛk, wi kin yɛri nɔmɔ bɔt di umɔn, no rɔn rɔn, wi nɔ gɛt prɔblɛm, wi de du biznɛs nɔmal. So sins Sɔnde to naw, una nɔ gɛt ɛni ishu na Wilkins Road? Lɛk, na onli di ɔfisa dɛn de pas, wi nɔ gɛt no ishu na Wilkins Road. Ivin Sɔnde sɛf, wi nɔ bin gɛt no ishu na Wilkins Road. Bɔt yu bin yɛri di gɔnshɔt ɔn Sɔnde? Yɛs, a yɛri di gɔnshɔt. So yu bin panik? Yu bin fil ɛni difrɛn? Yɛ, a bin panik. A panik. A bin panik. Mi bin fred bikɔs a nɔ wan de yɛri dan de na mi layf. So wɛn yu kam fɔ kam du biznɛs? Wɛn yu stat fɔ kam sɛl? Lɛk, wodokli Mɔnde a bigin sɛl. Mi pikin go skul sɛf, bem da de de. Ɔn Mɔnde wi go, bɔt dɛn se no skul. Tyusde yu go. So wetin rili gi yu di kɔrej fɔ stat fɔ kam sɛl ɔn Mɔnde? Bikɔs a gɛt di kɔnfidɛns se natin nɔ de apin. Bikɔs a de si pipul dɛn de go ɔp ɛn dɔŋ, a si ivin di gɔvmɛnt go wok da de de. So a tek am se wans in dɔn go wok, i dɔn put ɛvritin in ples. So wetin yu tink abawt di kafyu? Di kafyu? Lɛk, fɔ naw, ɔldo a de du biznɛs, mi kɔmpin biznɛs uman dɛn. Bɔt lɛk, fɔ mi opiniɔn, a lɛk di we di kafyu de so rayt naw. Bikɔs di kafyu, i de mek wetin wan apin, dɛn de put am in ples. I de mek if ɛnimi de sɔmsay, i nɔ de ebul go atak. Bay di tɛm i de go, di polis dɛn dɔn kam de ɛn di soja dɛn. So mi, a gladi fɔ naw. A nɔ no, wi de tray nɔmɔ fɔ lɛ dɛn es am ɔp smɔl fɔ wi di biznɛs uman dɛn. Bɔt fɔ naw, a lɛk di we di kɔntri de go rayt naw fɔ di kafyu say. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn awt de to yu kɔmpin uman dɛn, ɛspɛshali di wan dɛn we ɔp to naw nɔ gɛt di kɔnfidɛns fɔ kam awt fɔ kam du dɛn biznɛs? Wetin a gɛt fɔ tɛl dɛn, a jɔs gɛt fɔ tɛl dɛn se mek dɛn tek kɔrej. Yu de biliv yu at, nɔto di bad nyus yu de lisin. If yu nɔ biliv yusɛf, if yu se yu de fred ɔda pipul dɛn, yu nɔ go ebul du biznɛs. Dɛn if yu se yu de go ɛn stɔma stɔma, de go ɛn blɔnda, yu gɛt famili dɛn, yu gɛt fɔ tek kia ɔf yu famili dɛn. Yu jɔs gɛt fɔ kam awt, du yu biznɛs, nɔ mek ala ala, de usay yu de, de na yu len. Nɔ ip kɔnfyushɔn we de mek Fɛt kam, dɛn polis dɛn kam, pipul dɛn bigin rɔn rɔn, dɛn go tek am se na di sem ishu de go ɔn. Lɛ wi jɔs kam, wi kam sɛl, we wi dɔn sɛl, wi go na wi os dɛn. Mi na dat de nɔmɔ a gɛt fɔ tɛl di makit uman dɛn. Thank you very much. Oke, tɛnki yu tu. Yɛ, na mi nem Bemba Kamara. Oke, so usay yu ste? Na Lumley wi de. Mi na bayk rayda. O, mi na bayk rayda. Oke. So us pat yu de? Mi na Malama a de, bay Lugent Road. Oke. So sins Sɔnde to naw, aw Malama luk lɛk? Luk wɛl. Oke, luk wɛl. No prɔblɛm. So Lumley we yu de so naw, we yu de rayd na Lumley, aw yu si di Lumley? Aw yu si di ups and downs we pipul dɛn de go? Aw yu si di muvmɛnt ɔf pipul na Lumley? Di muvmɛnt, no prɔblɛm. No prɔblɛm fɔ di muvmɛnt. So wat abawt di bayk we yu de rayd rayt naw? Kɔmpia am to di fɔs, lɛk, we kɔfyu nɔ bin de, ɛn sins di tɛm we wi bin gɛt dis insidɛnt na di kɔntri ɔn Sɔnde. So aw yu si di pasenja dɛn, di tɔn ɔp ɔf pasenja? Rayt naw, wi nɔ go lay, rayt naw, wi wok wi mɔna, wi wok nɔ de. Ɔlman dɔn fred fɔ di kɔfyu ɔda. Nɔto ɔlman de kɔmɔt, yu dɔn si. Nɔto ɔlman de kɔmɔt rayt naw. Di kɔfyu ɔda dɔn mek bɔku pipul dɛn dɔn fred. Nɔto ɔlman de kɔmɔt rayt naw. So ɔmɔs oklɔk yu kin pak rayt naw? Bɔt mi, na sɛnta a kin wok. 3 oklɔk a dɔn go na mi os. A nɔ de wok na nɛt. So durin nɔmal tɛm, ɔmɔs oklɔk yu bin de pak? Af 3 oklɔk a de pak. Oke. So wetin na di mɛsej we yu gɛt fɔ ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Di mɛsej we a gɛt fɔ lɛf, a de tɛl di pipul dɛn, lɛ ɔlman rɛspɛkt di tɛm, di kɔfyu ɔda tɛm, lɛ ɔlman rɛspɛkt am. Na in dat. Thank you very much. Oke, ma. No prɔblɛm. As unasɛf dɔn lisin bɔt wetin de go ɔn na difrɛn kɔmyuniti dɛn na di wɛstɛn pat ɔf Fritɔŋ. As di wan dɛn we wi tɔk to se dɛn kɔmyuniti dɛn pisful ɛn ɔlso de ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ kam awt, fɔ kam du dɛn nɔmal biznɛs. Mi na Isatu Smile Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say, tata.